Тохсунньуйдааҕы биһиги биэриибитигэр ааспыт биэриилэрбитигэр Ефимов Георгий Семенович туһунан Харбин куоракка булбут докуменнарбытын уонна кини үлэтин-хамнаһын чинчийэ бүппүтүн алгыахпыт. Ол курдук кини билэр киһитэ, доҕоро, табаарыһа уонна Харбин куоракка бииргэ эмиграцияҕа дьыбыт киһитэ Василий Иннокентьевич Новгородов туһунан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Сахалар эмиграцияҕа барыылара гражданскай эһириини уонна революцияны кытта быһаччы ситимнээх. Оччотооҕу гражданскай институттар ыһыллыыларыгар урукку ыраахтааҕы былааһыгар сулууспалаабыт дьоннор сойуолаһыыга түбэспиттэрэ. Саха сириттэн төрүттээх баай дьоннор биир өттүнэн тыыннарын уонна баайдарын көрүтэн Японияҕа уонна оччотооҕу Кытай сиригэр тиитэлээн бараллар. Онтон биир улахан долгун саха дьонун тас омук сиригэр тиэрдибит түгэнинэн гражданскай сэрии буолар, саха сиригэр буолбут гражданскай сэрии. Бу кэмҥэ саха интеллигенцията Временное Якутское областное народное управление диэн ааттаах ВНУ диэн ааттанар правительство тэринэр Чурапчыга. Бу тэриллии оччотооҕу улуустар бэрэстэбиитэллэриттэн түмүллэн оҥоһуллубут мунньах съезд түмүгэр тэриллибит буолан бэйэтин кэмигэр легитимнай правительство диэн ааттанан сөптөөх тэриллии этэ. ВЕУНУ бэрэстээтэлинэн Георгий Семенович Ефимов диэн Дьааҥыттан төрүттээх учуутал, юрист киһи Саха АССР Конституциятын оҥорор бөлөххө үлэлэспит, Саха сирин ревкомугар юридическай отделы үөрэх халаатын салайбыт, оннооҕор бу Губревком президиумар кытта киирэ сылдьыбыт киһи бу сэбиэскэй былаас сыысхалларын уонна кыһыл террору кытта сөбүлэспэккэ Чурапчыга күрээн тиийэн бу съезкэ кыттан ВУНУ председателинэн талыллар. Бу саха сиригэр буолбут гражданскай сэрии ВУНУ тэриллиэҕиттэн ыла уонна ол арыйыыттан даҕаны повстанчество диэн ааттыахха сөп. Манна бу саха интеллигенцията уонна саха үөрэхтээх дьоно баһылыктаах үгүс саха дьоно бу хамсааһыҥҥа кыттыбыттара. Онуттан ол баһылыктара бу Саха сиригэр автономнай республика олохсуйбутун кэннэ орохторо бу сэбиэскэй былаас политикатын ылымматах уонна кинилэр амнистия төһө даҕаны Ойуунускайдаах, Аммосовтаах амнистия биллэрбиттэрин иннигэр ол амнистияҕа хайа өттүнэн сөп түбэспэтэх дуу, ылымматах дуу дьоннор дойдуларын тас өттүгэр күлүүргэ күһэллибиттэрэ. Ол иһигэр бу биир ВОНУ сордохторун толоро баран баран тас омук илигэр хаалан хаалыы эмиэ баар этэ. Холобура, 1922 сыл ыам ыйын төрдүс онус күннэригэр Чурапчыга буолбут Саха уобалаһын Сэбиэскэй былаастан босхоломмут өттүн иккис съеһигэр ВОНУ Оһуобай делегация диэн тэрийэр. Ол делегациятын председателлэрэ бэйэтэ Георгий Семенович Ефимов салайар уонна чилиэннэринэн Петр Дмитриевич Яковлев бу биир саха чаҕылхай киһитэ, интеллигена, холбос систематыгар үлэлиһиттэн үрүҥ хамсааһыҥҥа кыттыбыт киһи, эрдэ буоллаҕына олунньутааҕы революцияҕына земство киирбитин кэннэ Саха уобалаһын земскэй быраабатын чилиэнэ, ол билиҥҥинэн правительство чилиэнэ буолбут киһи киирэр. Ону сэргэ Василий Иннокентьевич Новгородов-Чинэкэ диэн Георгий Семенович Ефимов биир дойдулааҕа Верхоянскай куораттан төрүттээх, үөрэхтээх киһи, атыыһыт киһи уола, бааһынай киһи делегацияҕа киирэр. Бэйэтэ Иркутскайга үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьыбыт учуутал идэлээх киһи. Онуттан эмиэ кыһыл террорга түбэһэн тыынын тэскилэтэн үрүҥнэргэ кыттыбыт киһи этэ. Онуттан бу киһилэ оһуобай делегация бэсиигэр айаҥҥа турунар, айаҥҥа тиийэннэр кинилэр дьоппуон атыыһыттарын, эргиэмсиктэрин, балыксыттарын дуу хараабылыгар олорсоннор Владивостокка тиийэллэр. Владивостокка тиийэннэр оччотооҕу кэмҥэ Владивостокка үрүҥнэр ылан олороллор этэ. Ол гынан баран онно политическай кризис буола турар. Меркуловтар диэн атыыһыт дьоннор былааһы ылан олорбуттара. Кинилэр хаҕана бу кыһыл партизаннар, кыһыл армия чаастара кинилэри ыган аҕыйах күннээх хонуктаах дьон буолан олороллор этэ. Ону сөбүлэспэккэ сүбэлэһэн баран аан бастаан атамаан Семеноваҕа алаһатыыллар. Ол кыаллыбат, ол кыаллыбатаҕар Михаил Константинович Дитрихс диэн генерал-лейтенант киһи не таланнар Приамурское правительствоҕа земскэй правительствоны тэрийэр, бэйэтэ государственный тэриллии монархияны билинэр уонна кэлин былаас оннун буллаҕына Романовтартан биир киһини талыахпыт диэн идеялаах ылаллар. Ону бу ол кэнниттэн Пепеляев генерал экспедицията тэриллэр. Ол гынан баран бу Пепеляев генерал кытта Георгий Семенович Ефимов уонна кини делегацията хатаан уопсай тылы булбакка хаалар. Бу Пепеляев бэйэтин чалытака ставкатын Куликовскийга уурар. Инде гынан бу ВОНУ бу хамсааһыныттан история көрдөрөрүнэн ылбат бербет ортотун тутуһар оруолу сүгэр. Онтон Георгий Семенович салгыы Японияҕа тиийэр. Саха сириттэн хомуллубут түүлээҕинэн саа сэп ас-таҥас булан салгыы утарсыыны үбүлүүргэ диэн кэпсэтэ. Онуттан килэттэн табаардарын ылбыт Дьоппуон атыыһыта сымыйа биэксиллэри биэрбитин утары сууттаһаллар. Иогама куоракка олороннор. Ол кэмҥэ Ефимов ВОНУ представительствотын тэрийэр Японияҕа. Онно ити бэйэтэ Петр Яковлев уонна Чинэкэ үлэлэһэллэр. Кинилэргэ салгыы эмиэ Пепеляев кытарбыны кэннэ күрээбит Склефидот Розанскай, Георгий Хаютанов, Федор Гаврильев-Сольскай тиийэллэр. Панеттаах уола кэлэр, Көстөкүүн Ксенофонтов кэлэр. Инньэ гынан бу бары бииргэ суулаһан олороллор. Бастаан Иогамаҕа, онтон Японияҕа 23 сылга лаахха балаҕан ыйыгар улахан сир хамсааһына буолбутугар кэриэй үлэһиттэрин бу кинилэр айыылара харалара диэн дьоппуоннар туох эрэ итэҕэллэригэр сыһыаннаах өйдөбүлүнэн кэриэй үлэһиттэрин кыргаллар. Инньэ гынан бу онтон атын омуктары буруйдууллар. Ону бу саха дьоно онтон тыыннарын тэскилэтэллэр, кинилэри илиҥҥи Кытайга, Манчжурияҕа хайыы-үйэ олохсуйбут Саха сириттэн төрүттээх Павловскайтан кииннээх Петр Акипсимович Кушнарев анал хараабылынан ыллыттаран Кытайга аҕалар. Чинэкэттэн омук сиригэр тиийэн хаалыытын историята итинник. Онуттан бу мантан ыла кинилэр ВОНУ представительствотын ыһаннар, бэйэлэрэ бу киһи хара буолар туһугар, омук сиригэр олох олорор туһугар охсуһуулара саҕаланар. Василий Иннокентьевич Новгородов Чинэкэ былыргынан Россия империятыгар Саха уобалаһыгар Дьааҥы уокуругар Верхоянскай куоратыгар төрөөбүт киһи буолар. Кини оттон саха нуучча буккуспут дьиэ кэргэнигэр төрүүр. Аҕата Иннокентий Новгородов бэйэтин кэмигин биир үөрэхтээх киһитэ. Ол курдук Иркутскайга учуутал семинариятыгар үөрэнэн бүтэрбит, Саха сиригэр учууталлаабыт уонна чиновник быһыытынан үлэлэспит киһи. Кини кэлин Верхоянскайга олохсуйан онно туус хостуур кыра дьыаланы тэринэн олорбут суруксут Новгородов диэн аатынан биллибит киһи. Бу кини туох баар оҕолорун барытын үөрэттэрэргэ дьулуһар. Новгородовтар хас элбэх бииргэ төрөөбүттэр. Ол курдук бу Афанасий Иннокентьевич Новгородов диэн историческай наука доктора буолбут киһи баар. Георгий, Виктор диэннэр бааллар. Бу дьоннор бары Орохторо бастакы дөһэриитигэр кыттыбыттара, орохторо гражданскай сэриигэ үрүҥ кыһыл өттүгэр барытыгар сылдьыбыт, дойду историятын тон бары событиелары көхтөөхтүк кыттыбыт биир кэрэхсэбиллээх саха сирин ыала буолаллар. Кинилэр өттүлэриттэн историяҕа үрүҥҥэ да кыһылга кыттыһыы быһыытынан репрессия долгунугар оҕустаран сойуолааһыҥҥа да түбэһии араас устукта түгэннэргэ киирэн кыбыттаран олохторун араас хайысхалаабыт дьоннордоохтор. Бу күннэргэ эмискэлии хаһыаттуу Василий Кентьевич Новгородов Чинэкэ бэйэтин фотоальбома көстөн сүрдээҕин бу соһутта. Алексей Юрьевич Уваров биһиги биир киэн туттар спортсмеммыт аан дойдуга СССР уонна Россияҕа кикбоксиҥҥа чемпиона, билигин тайскай боксаҕа тренеринэн үлэлии сылдьар. Алексей Юрьевич эбэтинэн аймаҕа Василий Иннокентьевич Новгородов Чинэкэ буолан таҕыста. Ол онно ити Хаҥалас улууһугар кини альбомун ура сылдьыбытын аҕалан көрдөрүөҕэ. Биир история оннук бу сыһаныйын тугум, тапталым ону интэриэһиргиирим төрүт бэйэбит историябытын бу сахалар интэриэһиргиибитим ыраатта. Онтон билбитим бу кэдьик мин бу дьиэ кэргэммэр бу ийэбэр бу маннык түгэн баар эбит диэн. Бу ийэм эбэтин бииргэ төрөөбүт балта тетя Аня Хаҥаластан төрүттээх иккис дьөппөн Павловтар кыыстара буола бу Чинэкээ кэргэн таххан бу иккиэн сүрдээх саха сирин интеллигенция бааллар эбит. Манна ийэм кэпсиир этэ тетя Аня туһунан Крымҥа бар диэн. Ону мин соһуйар этим. Тоҕо бу Крымҥа кини олорор диэн. Ону этэр кини бу 30 сыллардаахха в конце 30-х диир репрессиялар буолбуттар, онно ити кэргэнинээн барбыттара эбит Саха сириттэн. Онон өссө ол тыыннаах хаалан онно туохтаан манна ону сөҕөр этим. Мин кыра сылдьаммын били хаастаах тетя Аня диир буоллам. Крымҥа олорор тетя Аня диэн орденнаах орден Ленина баар диэн. Ону сөҕөр аайы этим. Үлэһит туох диэн. Онтон дьылаатан баран кэнники истибитим буолла бу кэргэнэ буолла Чинэкэ диэн. Новгородов Баһылай диэн саха сири биллэр киһи, үрдүк үөрэхтээх. Ону сүрдээх интэриэһиргээн киирэн барбытым, онтон дьэ ыыталаһар буоллам. Онтугум ол Япония сылдьыбыт хаартыскалара, туохтара баар эбит мамам ити фотоальбомугар ийэм киинигэр. Илэ көссүбүтүн да бэйэн? А? Илэ көссүбүтүн да? Илэ олох кыра эрдэхпинэ кэлэ сылдьыбыт этэ, мин онно кырабын ыла өйдөөбөппүн. Миэхэ кэлэ сылдьыбыта, аҕабын аллардаахха саха сирэ күлэйдии кэлэ сылдьыбыта. Уонна ийэм ити аҕуон сыллардаахха онно киниэхэ сынньанар, киниэхэ түһэр этэ Крымҥа. Бу Чинэкэ личный фотоальбомун олох харыстаан уураһыппыттар, кистээн олох. Бу альбом тиксибит историяны хайтаҕын? Бу альбом историята то ийэм булла олох этэбин дичэ хас да ыһылы ол Павловтар кини хос эһээтэ Павлов купец второй гильдии ити тетя Аня папата аҕата. Ону кини ол оҕолоро сыдьааннара ити билин Лебедевтэр диэн хааллылар. Дьөппөҥҥө уонна олох аҕыйах киһи хаалла. Павлов Распаанньа уоҕа билин Лебедевтэр хааллылар. Бу ийэбэр дьэ аҕалан ол тетябыт буолла ол Лебедева тетябыт бу аҕалан тиксэрбитэ ийэбэр. Бу альбом маны туттахпына кырдьык киһи долгуйар. Киһи бу ол кэми ол хахалар хайдах сылдьыбыттара, хайдах бу симэлийэн, хайаан, туохтаан бу Кытайынан, Япониянан бу альбом ону, ону ааспыт бу Япониянан, Кытайынан кэлбит альбом бу. Бу тетя Аня бу бииргэ төрөөбүт бу эдьиийэ бу эмиэ ити туох бииргэ төрөөбүттэр бу аймахтарбыт. Эн эбэн кинилэргэ бииргэ төрөөтөҕө дии? Аха, бииргэ төрөөбүт. Бу бу Лебедевтэр диэн хаалбыттар аймахтар. Бу второй жемкон бу адрестары бар, бу Лебедевтэр диэн билин бу аймахтар. Олох аҕыйах киһи хаал. Кинилэртэн улахан балыс. Эн эбэн бу Бу хаамый кыралара. Кини хаамый кыралара. Орох хаартыскалар ола печатка уохтар. Кэнники онтон бу Баһылай Новгородов туһунан бу маны бу альбомун через хаддара хырдатан хайахпын баҕарам. Кини аатын ааттатан хайдах киһи олорон ааспытый, туох ситиһилээй, туохтаай, все-таки бу хахаларга биллэр киһи. Уонна бу Япония сылдьыбытым ровно Йокогама куоракка тоҕуон сыллаахха бэйэм үс ый олорбутум. Японскай тылы биир ыйынан үөрэппитим, хаҕарар буолбутум, үлэҕэ киирбитим. Онно ол үлэлии-үлэлии муай тайынан дьарыктаммытым, тайскай бокса диэн Япония. Ону Онтон билбитим ол ровно 70 сыл анараа өттүгэр родной тетям тетя Аня Чинэкэлиин эмиэ Йокогама сылдьыбыттар эбит. Онон араас да уруккатта хадыр ис испиттэн Япония төмнүм дии санаабытым. Ити табаарыстарбын көрдүү хайыы онтон билигин бу дьэ Чинэкэ сылдьыбыт, Маньяттаах сылдьыбыт сирин ити дьэ хаддара Япония бараммын Йокогама баран көрдөөн, ирдэһэн, ыталаһан, хайда эрэ туохтаан билсиэхпин баҕарабын Япония тиийэн Йокогама. Дьааҥыга Остолбо диэн сиргэ Чинэкэ диэн ааттаах ытык түөлбэ баар. Бу аатын сөбүлээн ылынан Чинэкэ бэйэтин бу сирин аатынан ааттаммыта биллэр. Аан бастаан Верхоянскай икки кылаастаах народнай училищетын бүтэрэр. Онтон Дьокуускай куоракка реальнай училищеҕа үөрэммит. Ол кэнниттэн Иркутскайга тиийэн үрдүк үөрэххэ киирбит. Хороҕор Иркутскай университет дэнэр. Сорох чахчылартан көрдөххө Иркутскай пединститут дэнэр. Онно үөрэнэн үөрэммит киһи буолар. Ол кини үөрэнэр кэмэ ровно гражданскай сэрии революциялар салхааннарыгар түбэспитэ. Бэйэтэ буоллаҕына 1897 сыллаах төрүөх киһи буолар. Кини 1913 сыллаахха Россия учууталларын маҥнайгы сийиэһигэр Саха сириттэн делегат буолан кыттыбыта диэн буолар. Сүүрбэ сыллаахха атырдьах ыйыгар бу саха үөрэхтээхтэрин автономияны туруорсалларын иһин Чекистар тутан хаайытылаан кэбиһэллэр, Ороһун саагыбара диэн ааттыыллар. Ол кэмнээҕиттэн интеллигенция биир лидера Роман Иванович Росин бу кини тула интеллигенция түмсэн ол араас политическай вопростарга кэпсэтэрин саагыбар диэн оҥорон балачча элбэх киһи тутуллан хаайыллар. Онуттан Чинэкэ ол кэккэтигэр киирэн хаайыллыбыттарын бу кэлин Платон Алексеевич Ойуунускайдаах туруулаһаннар уонна ол кэмҥэ Сибиревкомҥа, Сиббюроҕа үлэлии олорбут Омскайга Емельян Ярославскай мэктиэлээн Иркутскайга аҕалан Омскайга ыыталыыр. Ону Омскайга тиэннэр кинилэр Сибиревком араас салааларыгар үлэҕэ киирэллэр. Ол быыһыгар бу Саха сиригэр автономия тэриллиитин бэлэмниир Сибиир национальностарын салаатын иһинэн Сибнас диэн отдел иһинэн тэриллибит Саха сирин саха отделыгар үлэҕэ киирэллэр. Онон оттон бу Чинэкэ биир өттүнэн эмиэ Саха сиригэр автономия кэлиитигэр хайар өттүнэн сыстанылар. 1921 сыллаахха чекистэр эмиэ тутанлан Дьокуускайга силиэстийэҕэ утаараллар. Аара Холга Дүпсүн улууһугар кэлэн мүччү туттаран куотан хаалар. Ол кэмтэн ыла кини бу үрүҥ хамсааһыҥҥа саха повстанчествотыгар кыттан барар. Кини биир дойдулааҕа Георгий Семенович Ефимовка арааһа оскуола эрдэхтэн даҕаны билсэр дьоннор эбиттэрэ буолуо. Оны киниэхэ чугас киһитэ буолан бу оһуобай делегацияҕа киирэн Владивостокка тиийэр, оттон Владивостоктан ити Иогама куоратынан Япониянан эргийэн Кытай сиригэр үктэнэр. Саха дьоно Кытайга тиийэн баран хайдах олоробут, айахпытын ииттэбит диэн боппуруостарыгар ол кэмнээҕи саха кыахтаах атыыһыттара, Харбиҥҥа баар атыыһыттар Манньыаттаах уола Кушнарев, Дмитрий Прокопьевич Винокуров Сахалиттан сөбүлэһэннэр бу түөрт саха уола автобус булуналлар, хаччытын кинилэргэ Манньыаттаах уола биэрбитэ диэн ахтыллар. Аскелефидот Рязанскай, Петр Яковлев оппардар курстарыгар үөрэнэннэр автобус суоппара буолаллар. Онно Хойутанов, Сольскай кинилэргэ кондуктор Бу миһи дьоннорбут бу Европаттан Мерседес массыына аҕалан бу автобус туох бу бу экспледиот бу дьэ дьер бу туох шлем боҕото туох боҕото кожада туох бу чинэке бу турар бу Продажи, в день продажи автобусов в городе Харбин диэн үрбэ биэс сыллаах. Танараһа салайааччылара Чинэкэ буолбут буолуон сөп, тоҕо диэххэ бу Алексей Юрьевич аҕалан көрдөрбүт альбомугар Харбин куорат автобус бу автобустары бас билээччилэрин улахан түһүлгэтигэр бу Чинэкэ хаатыскаҕа түһүспүт. Члены общества Харбинской авто, Харбинских автовладельцев диэн. Автобусовладельцев диэн сүрбэ биэс сыллаах. Үрдээхтэр батта бу. Де бу олох урукку генераллар не олороллор быһылаах бытай дьон. Бу олох эмиграннар бу дьэ урукку үрүн туохта. Ол быһыар дьэ бу саха киһитэ бу чинэкэ турар бу оҕотох хахалартан оҕотох илдьэр бу. Манна представитель. Үрдээх бытта олох. Токуйдаатахха бу Рязанскайдаах Яковлев саха бастакы суоппардара буолаллар. Чинэкэ саха бастакы автобус таксистарын үлэлээбит киһитинэн сыаналыахха. Платон Алексеевич Ойуунускай Саха киин ситэриилээх комитетын президиумун председателинэн үлэлии олорон 1924 сыллаахха ахсынньы үс күнүгэр бу гражданскай сэриигэ повстанчествоҕа кыттан бараннар омук сиригэр тиийбит сахаларга амнистияны биллэрэллэр. Ол амнистия ламмыт сахалар испииһэктэригэр Новгородов аата эмиэ ааттана сылдьар. Инньэ гынан кини төрөөбүт дойдутугар кэлэргэ быһаарынар. Уонна бу бэйэтэ кэлин силиэстийэҕэ кэпсээбитинэн 1926 сыллаахха Саха автономнай республикатыгар эргиллэн кэлэр. Уруккута учуутал идэлээх киһи буолан кэргэнин Анна Ивановна Павловалыын оччотооҕу Илин Хаҥалас сиригэр Чыамайкыга, билиҥҥинэн Мэҥэ Хаҥалас сиригэр учууталынан анаттаран бараллар. Онуттан кылгас кэмҥэ сүрдээх дьоһуннаахтык, киэҥ хоннохтоохтук үлэлээн ааспыттар. 1927 сыллаахха балаҕан ыйыгар окуппуу үлэһиттэрэ кинини тутан хаайаллар. Онуттан бу кини хаайыллыытыгар ол кэмҥэ конфедералистар хамсааһыннара үөскээбитэ уонна онно холобур Чыамайыкаттан төрүттээх Семен Михайловтаах курдук Павел Ксенофонтов курдук эмиэ кинини кытта алтыспыт ааспыт дьоннор кыттыбыттара тирэх буолар. Ону бэйэтэ конфедералистар хамсааһыннарыгар кыттыбыта чуолкайдаммат, кини кыттыбатах буолуон сөп. Сүүрбэҕэ сыллаахха сууттанар уонна 10 сыл болдьохтоох хаайыга ууруллубут. Араһа саха үөрэхтээхтэрин кытта үгүстэрин кытта Соловкига тиийбит буолуохтаах. Тон босхолунан баран кэргэнин, оҕотун ылан саха сиригэр кэлбэккэ тыҥата ыалдьар киһи быһыытынан оҕуруу үчүгэй климаттаах сиргэ Крымҥа олохсуйар. Аҕа дойду улуу сэриитэ саҕаланыан иннинэ. Кини Крымҥа олорорун көрбүт саха эртэн төрүттээх киһи тыллаан биэрбитинэн тутан хаайан кэбиһэллэр. Кининэн ол кэмҥэ кинигэ киоскатыгар дуу, хаһыат киоскатыгар дуу атыытынан үлэлии сылдьыбыта диэн ахтыллар. Ол кэмтэн ыла кини бурда суох сүтэн хаалар. Оннуттан сэбиэскэй кэмнээҕи улахан террор репрессиятын биир сэртибэтин быһыытынан билэр. Уонна биэриибит бүтүүтүгэр үгэс буолбутун курдук биһиги эрэллээх партнербутун Таатта автодор үлэтин хамнаһын туһунан кылгастык билиһиннэрэбитин көҥүллээн. Биһиги көрөр-истэр буолбут федеральнай суол Халыма суола 175 километр, республиканскай суолбут 105 километр буолар уопсай уһуннара. Уонна бу билигин автозимник арыллаан буллаҕына сырыы наһаа элбээтэ, суолбут охсуулара улааттылар. Ону көрөбүт курдук уоттар ауырахтыы сылдьаллар. Дьэ, хаалбат, үлэлиирбит курдук үлэлиибит. Билиҥҥи Халыма федеральнай хуола диэн ааттанар Уоккан Аартык бу Хотугулуу-Илиҥҥи Россия биир улахан стратегическай, экономическай суолталаах аартыга буолар. Онуттан бу суол хайтах үөскээбитэй диир буоллаххаттан түҥ булар Байаҕантай дьоно Өймөкөөҥҥө бараннар олохтоох эбээннэри, өссө аннара аһары түһэннэр юкагирдары кытта эргинэллэрэ, онно тиийэн тимир уһаарбыттарын туһунан үһүйээннэр уонна бастакы нуучча казактарын докумуоннара кэрэһэлииллэр. Кэлин Витус Перинг улуу экспедициятын, Улуу Камчатскай экспедициятын хаҥана бу Охотскайдыыр суол бу Байаҕантай, Таатта сирдэринэн, бу Алдан өрүһүнэн, бу Дьугдьуур хайатын туораан Чуумпу океаҥҥа тиийэ тиийбитэ. Өксөкөлөөх Өлөксөй бу Өймөкөөҥҥө сэттэ төгүл айаннаабыта бу аартыгынан кини үөлэннээҕэ Сүөдэр Хомуоһап бу Охотскайга Лаамыга Лаамы суолунан сүрдээх элбэхтэ кэлбит барбыт тестибит киһи ити сааскы кэмҥэ Сүөдэр Хомуоһап прототиба кини ол суолун сырыытын сорох түгэннэри ахтыллан ааһаллар. Халыма суолун оттон историятын үөрэтиигэ ол аҥардас гулаг туппут эрэ, хаайалаахтар туппут эрэ суолларынан буолбакка, Таатта дьоно саҕаласпыт үтүөлэрэ өҥөлөрө эмиэ ахтыллыахтаах. Ситимнээн эттэххэ, холобур, күн бүгүн Халыма трасса тутуллуутугар Таатта Автодор тэрилтэ бэйэтин кэмигэр күүскэ үлэлэспитэ. Онуттан бу суол кэрчигин эмиэ күн бүгүҥҥэ дылы тутан, көрөн, харайан олорор. Кини аата эмиэ ааттанар. Таатта Автодор тэрилтэ бу суолга тутуутугар кыттыһыыта өҥөтө түҥ былыргы төрүттээх эбит. Ол холобур ити ини слепсоптар, сипсептэр аартыктара кинилэр саҕалаан испит автомобильнай суолларын суолу тутар, тэрийэр акционернай обществолары хайа өттүнэн тиллэн автодор быһыытынан күн бүгүн баар буолан олорор диэн эмиэ этиэххэ сөп. Онуттан бу чахчы сыһыаннаах дьон чахчы билигин даҕаны кыайыылаахтык, дьоһуннаахтык үлэлии олороллор эбит диэн сыаналыыр. Этиэм этэ, суол айанньыттарыгар суолтан харахтаах буолун, суол быраабылатын тутуһун, баһыыбаларын. Хойор күн тахсыта, кепкебин уставын сибэки уратыта.